a chaitheamh sa Lucht Féachana. So, go raibh míle maith agaibh. Gabh mo leithscéal, ceann, rud amháin eile, ár moltóirí atá againn don éigse seo, don féile seo, ná Dónal Ó Donnabháin, Lorcán Ó Riain agus Mícheál Ó Meallaigh agus bualadh bos dóibh san. Mar sin, tá sé réidh thíos stáitse agus réidh don dráma. Lá Breá, dráma le Aodh Ó Dónaill, á léiriú ag Conall Tuama agus cur i láthair ag Aisteoirí Bulfin. Go raibh maith agat. Fáilte romhaibh, a phobal dílis, ar an tráthnóna breá samhraidh seo. Beidh na students ag teacht chugainn amárach, mar sin, in ionad mo ghnáthshearmanais, ba mhaith liom cúpla focal a rá faoin cúrsa atá le toiseacht anseo amárach le rás na mbantraí. Microwave an chéad duais a bheas le buachan, mar sin roghnaígí bhur bpáirtí go cúramach. Beidh céilí anseo san Ionad Pobail ag a 9 a chlog san oíche amárach, £3 ar an doras isteach agus £5 ar an doras amach. Man, is fuath liom an joke seo, déanann sé an joke seo gach friggin bliain! Éist, éist, cloisfidh sé tú. An gcuirfidh sibh thart na ciseáin ansin anois chun an bhailiúchán do toaster agus kettle leictreach don teach paróiste. Now, feicim anseo go mbeidh beirt, 12 scoláire ag dul ag Betty Tom Frank, 14 cloigeann ag dul ag Máire Mhór, agus Bríd na gCearc, beidh sise ag coinneáil 10 scoláire. Agus beidh 75 múinteoir ag dul ag Nan agus Daid. Maith sibh Nan agus Daid. Ar ndóigh, teach breá fairsing acu sin. Anois, beidh bailiúchán ciúin againn anois do chiste an pharóiste. Cuirigí thart na ciseáin ansin anois, le bhur dtoil. Na gnáthfhógraí anois, cuirfear Thomas Ó Dufaigh nó Thomas Phaidí Hiúdaí i Reilig na Scéithe amárach i ndiaidh Aifreann a haon dhéag, grásta Dé ar a anam. Agus beidh cruinniú na bPioneers sa sacristy i ndiaidh an benediction Dé Domhnaigh seo chugainn. Sin a bhfuil le rá agamsa anois, ach amháin, bígí cinnte go dtugann sibh go leor cornflakes do na students i mbliana, gan go leor a bhí sibh leo an bhliain seo caite. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agat, a Bhean Uí Fhlathartáin, is breá a bheith ar ais i measc ár gcairde. Bhí mé an-dhéanach ar an mbóthar, nach raibh? Dan cur isteach sna málaí. Agus sé seo an leaid ón ollscoil, tá fáilte romhat anso sa tigh. Seán Ó Gabhráin, bean an tí. Ana-dhéanach a tháimid, a Bhean Uí Fhlathartáin. D'fhágamar an chathair ar a dó, ach is in olcas atá na bóithre ag dul. Na bóithre? Is cuimhin liom a Sheáin nuair a chéad thángas go dtí an taobh seo tíre fadó fadó. Ní bóithre a thuilleadh iad ach switchbacks. Féach, now, fan beag anois libh. Téigh síos ansan anois agus beidh greim bídh ag bord againn i gceann tamaillín. Ní foláir go bhfuil sibh lag leis an ocras. Go raibh maith agat, a bhean tí. Bhuel, is féidir go bhfuil ocras ar Sheán anso, a bhean an tí, ach Ní bheidh agamsa ach práta amháin agus, agus braoinín beag bainne. Ní féidir liom mórán a ithe na laethanta seo, an bolg, tá's agat, is ag dul in olcas ar fad atá sé. Deirtí go mbíodh ana-leigheas acu i gCiarraí fadó ar an mbolg tinn, nó na putóga gránna mar a thugtaí orthu. Sé a bheadh acu siúd ná spúnóg salainn, blátha an bhuachalláin bhuí agus lán spúnóg den tsúice. Ansan ba ghá iad a. Putóga gránna, a deir tú? Mar a bhí mé a rá. Ansan ba ghá iad a théamh os cionn tine. Putóga gránna, a deir tú? Nach gránna an mhaise d'éinne seandaoine a fhágaint ocrach is iad ag freastal ar thuras. Turas? Aye. Putóga gránna. Gan a bhfuil ó mhaidin ach 2 bhabhla cornflakes agus leath na life and cén chomh é sin ar an tí? Go hú bocht é! Go hú bocht! Éistí leis an fathaigh cois sin agus an phriacal eatarthu le roinnt. Chéile, tosaigh ag an teach ceoil sin nó nó beimid nó beimid ar fad báite san ocras. Agus Dan, téir suas faigh cúpla cathaoir eile go suífimid chun boird. Na cathaoireacha bána is dócha. Bhuel nach cuma sa diabhal bán nó buí ach 4 chois Ach dá ndéarfaidh sibh buí, déarfaidh sibhse bán. An féidir liomsa cuidiú leis, a bhean tí? Cuidiú leis? Nach deas é sin anois, cabhrú deirimidne sa timpeall, tá sé álainn. Suigh síos ansan anois agus beidh, tá sé féin breá láidir. Tá na binsí caite amach agat is dócha, a Bhean Uí Fhlathartáin. Sea tá agus is seanchaite a bhíodar. Bhuel is 12 cathaoir bán agus dosaen cathaoir buí i tigh Breathnach. Ar leath praghas a bhíodar nuair a bhíodar ag éirí as an B&B, an ea? Binsí agus stólta tríchosacha a bhíodh i ngach teach sa dúiche seo agus. Nan, níl cathaoir bán ná cathaoir buí sa sean-extension. Ó, bhuel now, téir amach go dtí an extension dúbalta. Sa seomra a bhíodh san extension dúbalta, tá ar a laghad 4 cathaoir fé chéile siúd. Maith, dro sin done through Christmas, ar a beagáinín dóite an taobh amuigh agus é sú deas istigh sna lár. Fhad a bheidh sibh, Krishna dhubh a thabharfaidh sé domsa chun mé a thachtadh. Faighidh ag an bhfear nach bhfuil aon fhiacla i mo cheann agat. Ní féidir liom na hispíní a chogaint na laethanta seo. Is beag a chuir sin é muid ach oiread. Donnelly, B'in iad na leaids ab fhearr. Seo anois, tosnaígí ansin is deisí agus lig dom freastal ar na cuairteoirí, ní foláir nó go bhfuil sibh lagaithe san ocras. Ní bheidh agamsa a bhean ach práta amháin, gan mórán feola. Bhuel, ná beadh náire orm práta amháin a fhreastal ar fhear ar bith. A Shíle, Agus ab é seo an chéad uair duit ar an ndúthaigh seo, a Sheáin? Sea. Is as Contae Chill Dara dom ach táim ag cur fúm ar an ollscoil le ceithre bliana. Ceithre bliana? Nach leor é sin le bheith ag ola chomh maith leis an taoiseach anseo? A Shíle mhic! Tar i gcabhair orm láithreach nó gheobhaidh tú buille den sputh agus sínte tú. Now do I have to put up with this? Cad tá ort, a Dhaid, nach bhfeiceann tú go bhfuil sí ag freastal ar na cuairteoirí seo againn? Níor ghearr sí i mbliana é. Tá's agat nach féidir liom ach é siar in aon chor muna bhfuil sé gearrtha mion. Cinnte, aon ghnó Fuaireas iad, péire san extension dúbalta, ceann amháin sa sean-extension. Sa sean-extension? Cé agat san ina shíle, b'am sin a bhí siad amuigh sna chalets last week. Ó b'ea. Ó, na beans, ó dearúd sna peas sna búil póithní. Caint bhíonn againn is sa tigh seo, a Sheáin. Tá na bachelors all right ach ní bhíonn an oiread céanna sna Ní cannaí. bheidh ach spúnóg amháin. Lán an phota díobh sin a bhíodh againne, lán an phota. Tá mé le scéal. Nuair a bhíomar ag obair in Sasana ar na building sites, tá's a'd, ní bhíodh againn ach na baked beans ar toast, tá's a'd. Cad mar gheall ar an solas, Dan? An solas? Nár dheas dom go mbeadh an solas sa seomra le lúbadh folamh tráthnóna? An solas, ó féach go ndearna mé dearmad ar an solas. Bíonn an oiread sin le déanamh agam, tá's a'd, sea. Uimhir 17, nach ea? Deir leat anois a déanamh, sea, sea, sea. Seomra an Ollúin, nach ea? Sea. Sa sean extension, nach San ea? extension thiar. Na coinnle ab fhearr agus iad Déanta sa mbaile ar nós na muintire, gas reathaithe agus géarchaorach. Oíche Nollag na mBan a thagadh na comharsana ar fad le chéile chun na coinnle fada breaca a líonadh buí is bán. Mar a dúirt Cathal Rua Mac Giollarnáth fadó fá sna amháin ag an All right, agus beidh sled eile ag an bhfear óg. Ní bheidh agat ach an dá lá, a Sheáin, ab ea? Sin an méid, is trua. Bhuel, má thaitníonn an áit leat, is féidir leat teacht anuas arís agus am níos sia a chaitheamh linn. Tá's ag an Ollamh go dtugaimid aire maith do chuid regulars, nach ndeinimid, a Ollamh? Ó fíorchaoin fáilte a Bhean Uí Fhlathartaigh, mar is dual muintire duit. Bhí an t-ádh le muintir Sullivans na nOileán i gcónaí nár chuir siad strae ó dhoras ariamh. Sé a deirtí faoi do mháthairse, Nell Rua na Sullivans, gur mó uair a ghabh sí amach ná mar a tháinig sí isteach. A deir sé. A deir sé faoi Nell a Dhaid. Tá sé all right, a Dhaid, tá sé all right. Ní ghlacfaimid le haon mhasla ar Nell sa tigh seo, ná aon chaint ar cé thóg sí isteach nó cé chuir sí amach. Tá sé all right, a Dhaid. Sin díreach é, Jack, Nell Rua, aye. Tá sé all right, ní chaith sé aon acsa le haon duine. Ó Mham atá i gceist di. Bíonn siad i gcónaí ag iarraidh í a chosaint, na céadúnaí. Tá sin go deas. Deas. Ní deas in aon chor é. Ag marú agus ag sárú a chéile nós madraí an bhaile. Do you want custard? Sorry? Ar bhfuil tá bog fóill anois? An mbeadh práta eile aige? Féach, an mbeidh práta eile anois agat? Seo, sin é anois, beidh práta eile. Tá sin ann. Do dhóthain ite agat. Tá mo dhóthain ite agam. Tá do dhóthain ite agam. Féach air sin anois, féach. Tá an caladh le chéile mar bhíonn Deaideo Jack is Deaideo Mike. Tá Gaolainn bhreá aige Ollamh, ní gá duit aon cheartú a dhéanamh air sa tigh seo. Tá an ghanna sé fada ó shin. B'fhéidir go mbeadh Gaolainn bhreá aige agus é a fágaint. Do they want the custard or don't they? Críost a shíl, ach an custard beag dá fhreastal orthu. Ná dúirt leat leathuair a chloig tá canna pears san sliocht. Níl pears san ollscoil agat a Sheáin. Is breá leis na students seo againne pears. Students! Ar chuala mé thú i gceart, a bhean? Students sa teach seo? Cheapas gur thuig tú go maith, a bhean. Ó, mhuise, is tuigim go maith agus is rímhaith a thuigim. Ní dheineas an dearúd san ach aon uair amháin riamh ó thosnaís ag teacht chun an tigh seo, tá 17 mbliana ó shin ann. Conas a dhéanfainn dearúd a dhéanamh ar an bpus a bhí ort? Ní pus a bhí orm i ndáiríre ach tinneas cinn. Síocháin agus comhrá na háite a mheall isteach anseo mé. Níor tháinig mé le bheith ag éisteacht le gaibíní sráide ó Bhaile Átha Cliath. Oíche amárach a bheidh siad chugainn agus is amuigh sna chalets agus san extension lódún a bheidh siad, chomh fada as do radharc. Agus i bhfad ó m'éisteacht, tá súil agam. Cá'il an ciúineas a bhíodh i gcónaí ar an ndúiche seo? Néal codlata do cheol mé go dúthaigh órghlas, mar a dúirt Cathal Rua fadó. Is maith liomsa custard. A deir sé. Custard pie, bord deiridh de lucht. Tabhair custard dó, a Shíle. Is beag sall chugamsa a bhfuil fágtha dos na prátaí. Roinn do chuid custard leis, a Shíle! Abair leis siúd bheith ina thost, tabhair leis an gcustard! Samhail na prátaí ansin a bheidh sos againn. Seo iad. Mise réidh leo. Bhfuil tú sásta na croiceann a roinnt ar na cearca, ha? Dúb, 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 dúb. A dúirt sé. A dúirt sí fúm. Níor thuigeas rómhaith. Bhí siad ag caint seanchoiligh. Ní minic a sheasann dhá choileach le chéile, Jack, ní minic. Síos ansan a Sheáin anois agus ní gá duit ceann a bhí agat a bheith buailte chéile cois tine. Féach. Seana choiligh, a dúirt sé. Féach. Féach na Dá gcloisfeadh Nell Rua é sin, grásta Dé lena hanam, dá gcloisfeadh sí ní cheadódh sí aon mhasla sa tigh seo ormsa ná ar Mhaidhc ach oiread. Grásta Dé léi agus a culapaí bána. Cad tá oraibh? Nach bhfeiceann tú go bhfuil ní thuigeann siad cad tá ar siúl agaibh in aon chor? Nach ligfeá dá chuid pears a ithe is fágfaidh mé an juice thú láithreach. Agus is rud go maith go bhfuil sé ró-mhilis dom. Deirtear gurbh ó long Ghearmánach a tháinig na cannaí an chéad lá. Tháinig an long seo i dtír sa bhliain 1893 fadó fadó agus bhí an trá bhán breac le cannaí a sheoladh. Sé a dúirt Cóilí Chondaí Mhóir liom. Níl aon treisiú sa tigh seo, Olive. Ó, nach ea. Ní dúirt mé, a bhean, ach go ndúirt Cóilí Chondaí Mhóir liom. Ach cuir an chaint ar siúl isteach ar na A deir sé, a Mhaidhc. Faoi Dhaid, faoi Chóilí Chondaí. Caithfidh mé a rá, a Bhean Uí Fhlathartáin, nach bhfuil aon taithí agamsa ar a leithéid seo cainte. Ní féidir liomsa cur suas. Tá an lampa socraithe. Má fhéachann sibh soir amach an fhuinneog, feicfidh sibh lasta thall é. Má fhéachaimid soir amach an fhuinneog, cén diabhal radharc a bheidh againn ar an extension thiar? Sa sean-extension, seomra an Ollaimh. Custard! Bhuel, fair play dhuit, Nan, agus gan againn ach an Satharn. An suífidh tú anseo, a fhear a' tí? Suí fút ansin, a bhuachaill. Annamh a shuíonn mise chun boird. Bíonn greim agam on the trap, mar a déarfá. Níl aon prátaí fágtha, mo leithscéal. Tá tú ró-leithscéalach ar fad, a bhuachaill. Is leor agamsa babhla custard. Fear an chustaird, aye. Breá tiubh. Bhuel, tiubh le puiteach portaigh. A Leaids, bhfuil tú chun ligint don seanrud sin sa codladh cur fút arís eile? Tá ort, a stór. Is chomh buí le cúl na sceiche. Tá an nós ort gach aon lá cuairt sa dúil in aghaidh ariamh. Dhera ní chuireann siad isteach ormsa. Custard Ó Flathartáin. Muna n-éiríonn sé as, tá mé ag dul. Bhfuil tuirse ort, a Ollamh? Ní déarfainn go bhfuil tuirse orm, ach beagán de thinneas cinn ón taisteal. Ba mhaith leat dul suas go dtí an seomra agus saghas sos beag a thógaint? É sin b'fhéidir, nó folcadh a ghlacadh. Yeah. De réir sin, níl aon easpa uisce te againn anois ó chuir Dan isteach an tanc 200 galún ina dhiaidh. Ach amháin nach bhfuil aon folcadán sa sean extension ann. Bheadh air a chuid éadaí a bhaint as an extension nua agus dul tríd an extension Dan, Tá ceithre seomra folctha san extension thiar. Tá shower sna haon seomra san extension nó dó. Cad é nár chuiris in áit éigin go bhféadfadh sé A Bhean Uí Fhlathartáin, a Bhean Uí Fhlathartáin, ná bíodh aon bhuairt ort. Beidh mé go breá sa sean extension. Agus cuirfidh an tsean-áit mo chéad thuras anso i gcuimhne dom fadó, fadó. Agus na seanbhallaí, agus rian an mhónar, agus rian an aoladh. Ach amháin gur beag an aol atá le feiceáil anois, a Ollamh, ach amháin nuair a shéideann gaoth aniar aneas. Dan, I got some weather forecast agus cabhraigh leis an leis an Ollamh a mhálaí a thabhairt siar. No sir. Dan. Bhuel, fillfidh mé oraibh ar ball, a Jack is a Mhaidhc, agus beidh cúpla scéal againn tar éis an phaidrín, má bhíonn an t-am againn. Is dócha go mbeidh. Aye, agus, agus cúpla amhrán, b'fhéidir. Agus seisiún cártaí, b'fhéidir, má bhíonn an t-am againn. Ní féidir liomsa fanacht i mo shuí ar feadh na hoíche mar is nós libhse sa dúthaigh seo. Is fada an lá ó d'fhan mise i mo shuí go maidin. Bhuel, féach ar sin anois. Gan na trí scór sroiste agat fós. Beatha duine a thoil, mar a deirtí. Deirtí, aye. Right, Dan, an t-extension ó thuaidh. Nó thoir. Siar. Soir. Cabhróidh mise le Dan le mo bhord, a bhean an tí. Ó, tá sí all right, sí san, tá sí go dtí an síle. Tá céile bhí aici. Tháinig bás maith, will you? Ach tá mórchuid le déanamh, a bhean an tí, agus is nós liom é a dhéanamh sa mbaile. Ó sea, ní thugfaidh mé le tusa agus mian do chroí mar sin, marach an dishwasher a bheith socraithe agus dear le dear go gcaithfeadh sé a bheith socraithe roimh teacht na students. Mam! Mam! Cá raibh cigire? Cigire! Ó, mar a déanamh maith, ó má thagann an cigire. Tá sé bána ach. No, no. Dia anseo isteach. Dia is Muire dhuit, a Chigire. Tá sibh uilig go maith, tá súil agam. Tá, go raibh maith agat, a Chigire. Agus tú féin? Ní gearánta dom. An mó duine atá istigh? Cúigear, a Chigire, agus beirt mhúinteoir. Beirt? Sin uile? Ísliú ar an meán. Beidh na scoláirí chugainn amárach, a Chigire. Cén líon? Trí scór, a Chigire, agus cúigear múinteoir. Fireann nó baineann? Iad araon, a Chigire. Ach sna chalets éagsúla. Sna chalets, hmm. Más buan mo chuimhne, fuair sibh deontas dúbailte ar na chalets sin anuraidh. Fuair, a Chigire, ach bhí sé tuillte go maith againn. Bhí, ach bhíos buartha an turas deireanach, comhartha ceiste nó dhó. Amhras orthu san Ard-Oifig go mb'fhéidir go raibh sleamhnú, b'fhéidir. Focal Béarla ar bith ó shin, Dhaideo 1. Deamhan focal, a Chigire, ar m'anam! Nár dhúirt mé leat gur beag de a thuigim? Fiú amháin an Béarla galánta a bhíonns acu ar an wireless, weather forecast, news agus Dáil report. Éistím, ní bhainim mórán ciall as. No fucking way, a Chigire! A Dhaideo 2, Tá an cáil amuigh ortsa go bhfuil an-spéis sa teilifís agat. Gaelach, Béarlach ná déarfá. Cad é sin, a Chigire? Mar a bheadh sa portable sin thíos sa tseomra agat. Ó, é sin, a Chigire. Ba mhaith le tinteán agus cúrsaí agus, agus, agus trom agus éadrom, a Chigire. Agus Daithí Laca. É sin leis, a Chigire. Agus an t-aingeal. Bhfuil sí seo mar a bhí sí riamh, a bhean a' tí? Ó tá, a Chigire, balbh agus bodhar ón chéad lá a rugadh í. Bhfuil léamh aici nó scríobh? Á, mhuise nach léir a bheadh an t-ádh an chéad uair í ar an cúpla comhartha láimhe agus nuair a bhíonn ocras uirthi agus athrú naipí. Nílim ró-chinnte faoin gcás seo, a Bhean Uí Fhlathartáin. Go mbeadh deontas cainteoir dúchais á tharraingt ag an gcailín seo agus gan fhios ag éinne an Gaeilge nó Béarla a labhródh sí, Dá mbeadh labhairt aici. Bhuel is cinnte nach Béarla a bheadh á labhairt aici. Cá bhfios duit, a bhean? Bhuel is Gaeilge gan amhras, is cinnte. Ach cá bhfios cén teanga ina smaoiníonn sí? Bhuel, as Gaeilge, cinnte. Nuair a bhíonn na cuairteoirí istigh againn, dá labharfadh duine amháin acu aon siolla amháin Béarla, dá labharfadh spriseáilín amháin aon siolla amháin dá laghad é, bheadh tusa míshásta le feiceáil ar a haghaidh feadh an tráthnóna. Ná beadh ag Eddie Pus pus uirthi bheadh, pus uirthi mar a bheadh ar bhainbh muice ar a céad turas go dtí siopa an bhúistéara. Agus grouse chomh maith, a Chigire. Chomh pusach, grouseach is a bhí Bessie Tom Frank ó tháinig na Metapol's uirthi, a Chigire. Féach air sin anois, tá sé ag déanamh miongháire leat. Tuigeann sé gur ar son a leasa atánn tú. An bhfuil aon cheist eile anois agat, a Chigire? Bhuel, a Bhean Uí Fhlathartáin. Ó, Nan. Beidh Nan orm. Bhuel, a Bhean Uí Nan, tá scéilín amháin agam nach mbeidh tú róshásta leis. Oi, bhuel, séard is a chigire. Is é sin go bhfuiltear chun deireadh a chur le Scéim na bPónairí sar i bhfad. Scéim na bPónairí? Ach canathaobh, in ainm Dé? Bheimis beo bocht dá gceal. Bhfuil fhios agatsa go dtugaim amach 58 canna pónairí gach aon tseachtain ó Bhealtaine go Samhain? Murach an deontas a thugais dúinn ní bheadh acmhainn dúinn ach trí nó ceithre phónaire a chur in aon phláta. Tuigimse go maith, a bhean, ach ní mise a chumann na rialacha. Tá dream nua i gceannas na Roinne atá ag iarraidh paragraf 2F d'alt 14 den Acht um Chothú agus Beathú Scoláirí a mharú. Do chuidse pónairí a bheidh thíos leis, a bhean. Ó, is breá liom nuair a éiríonn tú corraithe, a Chigire. Ach dá bhféadfainn teacht ar sholúbthacht éigin sna rialacha cur i bhfeidhm, seans go bhféadfainn maolú ar na deacrachtaí seo a bhaineann leis na pónairí. Fish fingers. Fuaireas-sa fish finger go leith dóibh agus déarfaidh tusa gur thug mé dhá cheann dóibh. Fish finger go leith ina dhá cheann. Sea. Ní dóigh liom é, a bhean. Fish finger mór agus fish finger beag. Sin mo dhá fhinger. Ach deireann an tAcht um Chothú agus Beathú Scoláirí nach mór fish fingers a bheith ar gach clár bia trí uair sa mhí, ach gan a bheith chomh minic le hispíní, ar gá iad a bheith ar gach clár bia dhá uair gach seachtain. Déanfaidh mé oiread ispíní a bhruitheadh duit agus is mian leat, a Chigire, anois. Ceart go leor, a bhean, ach fillfidh mé. Gan choinne! Cad é sin, eh? Ghearr sé é ní. Oh, cuts on throat of mom keeps rubbing off him. Ar an éad a thabhairt a bhí sí balbh go háil. Beidh an toradh ar ais chugainn gan aon mhoill. Is cosúil nach bhfuil aon bhlas againn. Is cosúil nach bhfuil. Trí uair an chloig a thóg sé an uair deireanach. Gee, bhuel, is maith is cuimhin liom é. Cuairteoir sa tigh, caithfimid cur suas leis. Caillfimid an deis le seo arís eile. Agus scannán John Wayne ina dhiaidh. Gach faillach de. Níl seana John Wayne ar siúl anocht ann. Aye. Red River. Take 'em to Missouri. B'fhéidir go dtitfeadh a chodladh air agus nach bhfillfeadh Seán in aon chor. Beag an baol. Nó d'abair meisceoir é a chaithfeadh an oíche de mheacain mar a dhéanfadh fear. Bhuel, déanfaidh sibh a bheart de réir mar is gá. Fuair mé 2 babhla Rice Krispies faoi dhó. Agus gloine Lucozade ina dhiaidh. Oh, all right, Lucozade chomh maith. Restores lost energy. Beidh gá leis. Féach, bhí mé ag cuimhneamh ar scéal a bheadh gearr go maith. Bhfuil eolas Eachtra Mháirtín agus bean an Tincéara Rua, bhfuil sé sin ar eolas agat? Eachtra Mháirtín? Téim amú i gcónaí sa tarna leath den scéal sin. Céard faoi Turas Sheáin Eoin go dtí Baile Mhúraigh? Turas Sheáin Eoin? Tá sé sin lán d'ainmneacha agus aidiachtaí fada. Bhuel, ní bhuann siúrálta. Nach breá dhuitse. Ag brath ormsa arís a bheas sibh. Bhuel, má chaithimse an scéalaíocht a sheasamh, nílim chun aon amhrán a chanadh, níl ná amhrán. Ach níl guth ar bith agamsa, Jack, ó bhain an laryngitis mé. Tá's agat é sin go maith. Nach éireodh sibh as an argóint, canaimse cúpla amhrán más féidir agus déanfaimid iarracht é a shásamh laistigh de chúpla uair a chloig. Ach an phaidirín, an gá dhúinn? Agus na cártaí. Nach bhféadfadh muid a rá nach bhfuil aon phaca cártaí sa tigh againn? Bhuel, now, éalóimid ón bpaidirín. Mar tá sé an-dheacair é a dhéanamh mar gheall ar na cártaí. Bheadh sé in amhras ar aon phlean a bheadh againn. Ba mhaith an paca cártaí anuas as a thorn róléannta. Bhuel, ach tóg go bog anois, ní hea stop é a chur isteach a dhéanamh ar an ar an modh sin thíos. Má thaitníonn an áit leis, b'fhéidir go mbeidh sé chugainn gach aon samhradh. Ní bheimid bodhar aige, mar atá muid ag an ngaothar eile. Níl sé chomh tógtha leis an tseana-shaol. Ní mór nach nglacfaidh sé, is dócha. I gcionn 20 bliain, nach mbeidh sé seo anois ina sheana-shaol aige, b'fhéidir é chomh gaibhneach céanna. Bhuel, más ea, ní bheidh sibhse thart. Cois tine eile a bheidh sibhse. Maith an tír é. Ós le Nell Rua a bheas muid. Le Nell Rua agus a codlataí bána. Agus níl mórán taithí agam ar a leithéid seo d'áit. I gContae na Mí is mó a chaithim mo laethanta saoire. Le m'uncail sa samhradh. Ní bheinn anseo chor ar bith murach an tOllamh de Rís. An tOllamh de Rís. Bhfuil fhios agat cad a ghlaoigh na cailíní ar an dara cúrsa anuraidh air siúd? An tOllamh de Rís, an tOllamh de Grease. Téann a mhéara ar strae go minic, an dtuigeann tú. Go raibh sé anseo ag bailiú béaloideas. Tá's agamsa go maith cad tá á bhailiú aige. Seanscéalta graosta agus seanamhráin drúise, chomh débhríoch láidir is is féidir leis a bhaint as na seanleaids. Seanamhráin drúise? Bhuel, thuigeas go raibh do sheanathair sár teasaí ach an fear eile sa chúinne, tá sé sár ciúin. Mo sheanathair, ab ea? Ná, ní hea. An fear ciúin ansin sa chúinne. Sin é mo dhaideo chomh maith. Ó, tá's agam anois. Tá athair d'athar agus athair do mháthar. Sin atá ann. Tá athair mo dhaid imithe le 10 mbliana anuas. Is le Mam an bheirt thíos. Conas gur féidir beirt athar a bheith ag do mháthair agus iad beirt beo? Nell Rua na Sullivans fá ndeara é sin. B'in í mo mhamó, duine de mhuintir Sullivan sna nOileáin. Dream fiáin a bhí riamh iontu is bhí Nell Rua chomh fiáin le héinne acu. Tá mé á insint go róthapaidh, is léir. Goile. Thaitin Nell Rua go mór le fearaibh. Thaitin fir go mór le Nell Rua. An bhfuil sé sin soiléir anois nó an gá dom é a scríobh amach ar an gclár dubh? Tá, tuigim anois. Bhuel, bhí sí seolta agus ba ghá di Seolta? Pregnant. Up the pole. Ní raibh de rogha aici ach fear acu a phósadh. Is b'in í an fhadhb. Fear acu. Thiocfadh fear acu. Idir Jack is Mike a bhí sí, is gan ceachtar acu sásta géilleadh don fear eile. Is iomaí bean seolta a d'fhan gan fear ar bith. So, cad a tharla? Do phós sí duine acu? Do phós. Daideo Jack, ab ea? Níl fhios agam. Ná ag mórán eile. Tá sé deacair é a chreidiúint. Dá raibh sé scar do cheapfá go rabhamar uilig mar a bhí Nell Rua, a dalta fir na bricfeasta. Tiocfaidh tú chuig an dioscó liom istoíche amárach? Come on, nach déantóir discos a chor ar bith? Bhuel, téim, ach amháin i mbliana. Ó, tá tú ag éirí ró-críonna, is dócha. Rachaidh mé chuig dioscó mar sea agus feicfimid ansin cé chomh críonna is atáim. Fully fit. Shíle dó leat go mbeadh spéis ag Seán sa chéilí oíche amárach. Bíonn an-chraic sa chéilí chéad oíche den gcúrsa agus tá Síle go diail ag na Leave off them. We're going to the disco in cruisers. Bhuel, chun an fhírinne a rá leat, A bhean a' tí, níl mé in ann rince céilí a dhéanamh chor ar bith. Bhí fear ann fadó a raibh sí iarracht bhí siúl mhac aige. Bhí mac amháin fiú ná agus mac eile beag rua. Ó, fógraí, ní tháinig an t-ollamh thar n-ais fós. Go luath sa áit a bhí mé ag luas a bhí críochnaithe. B'fhéidir dá dtosnófá ar amhrán go ndéanfaí ar bhean ar ais. And the queen, my queen. Shíle, téigh suas go dtí an athair agus féach faigh amach cad é an mhoill atá orthu agus abair leis, abair leis an ollamh go bhfuil an seó réidh le tosú. I'm going to watch something on the telly inside, Mam. A Shíle, níl lasfar aon telly sa tigh seo anocht, cuir tóin sa tigh. Shíle! Níor mhaith liom bheith ag cur isteach ar ar an ghnáth Ar an ngnáth. Ar an ngnáth. Gnách. Sin leagan cainte nach bhfuil sa dúthaigh seo anois, a Mhaidhc. Níl sé gnáthach, Jack. Níl. Ach go bhfuil go leor lear mór focla mar sin agatsa sna leabhair mhóra a bhíonn agaibh ar an mbunscoil. Bhuel, chun an fhírinne a rá leat, bíonn saghas náire orm nuair a chloisim saibhreas na cainte seo timpeall. Náire leat? Ó, nach mór an trua go gcuirfeadh muide náire ar éinne. Bhuel, sé sin le rá, bhuel, go bhfuil go leor le foghlaim agam. Uainne. Cloisim tú sin, a Pheig. Deir an scoláire seo go bhfuil bunscoil chois tine againne. An bhfuil baint agat leis sin, a Jack? Mise i m'ollamh le béaloideas agus tusa i d'ollamh le sean-movies. Aye. Red River! Take me to Missouri! Bhuel, a Shéil, go raibh cúpla béim cabhair caite siar agat sa halla féin anocht. Dhera níl mé ach ag plé cúrsaí, cúrsaí Gaeilge leis an scoláire seo. Ach Ní scoláire Gaeilge mé. Nach ea anois? Cén ceird nó dán nó laon a chleachtaíonn tú más ea? Bhuel, séard a bhfuil mé ag déanamh, tá sé deacair a mhíniú. Conas, conas mar a déarfá? Ní dhéarfainnse in aon chor, abair tusa. Bhuel, séard ag déanamh staidéir ar, tá mé i mbun cineál taighde. Mo theach bocht Gránna ar an sean-díte, Nan, mura dtarraingím anuas an seana fucking extension sin cloch ar chloch! Gabh mo leithscéal. Tionóisc bheag. Níl aon dochar déanta. Aha, cad é sin? Cad é an t-uisce sin anuas ort? Cá bhfuil an, cá bhfuil an t-ollamh? Ó, tá sé ceart go leor. Tá Síle ag tabhairt aire dom. Ha? Ach an cuairteoir, cad a tharla? Cad é an t-uisce sin? Cá bhfuil, cá bhfuil an Bhuel, nach mór an trua nár chuireamar taca níos fearr faoin sean tanc sa loft, a Nan. Ní thiocfadh aon uisce amach as an mbuacaire so chuir mé dréimire suas, chuaigh mé in airde an dréimire, tháinig an t-uisce anuas ina thuile orm, thit píobán éigin trí pound sa díon anuas ar chloigeann an Ollaimh. Bhí an t-ádh dearg leis nár thit an tanc iomlán anuas air. Nach mór an trua nach eisean a bhí thuas agus tusa thíos. Agus cén fáth sin, Jack? Nach eisean a bhí ag iarraidh shower agus ní raibh ar a chloigeann aon ní a thitim anuas air. Dan, my class, nó bandage nó play. Bhí fear ann fadó a raibh sé Bhí an t-ádh dearg liom a bhean Uí Fhlathartáin nár scoilteadh mo bhlaosc, píob mhór chopair anuas, ó! Éad a bheith agat ar fad ard a ghrásta, a Thiarna leathan fear ina mná. Ó níor dhiúltaigh mé riamh dár ollamh Dan, braon uisce domsa más é do thoil é agus cuirfimid tús leis an méid atá le déanamh. Ar aghaidh leat a Mhaidhc! Bhí fear ann. fadó i. Bhfuil bhfuil amháin is sona go deimhin. Braon uisce a dúirt mé leat. Tá's agat, mura mbíonn an braon uisce ann bím ag casachtach. Ó, is breá sin. Beidh mé i gceart anois, ar ball beag. Mom, do I have to stay here? Bhuel, an bhfuil leat dul a luí, a Olive? B'fhearr sin. Oíche codlata don bhfear bocht. Ar mhaith leat é sin a Olive arís? Bhuel, nár mhór an trua go gcaillfinn oíche airneála agus amhránaíochta cois tine agus gan agam ach an dá oíche. Ach an t-eagla a bheadh ormsa ná go gcuirfeadh an chaint agus an chraic ar fad pian níos mó ar Sheán. Craic mo thóin. Aon dul as againn, Jack, aon dul as. Agus, agus bhí sé ar intinn agam anocht inseacht díbh fá na nósanna cleamhnais i ndúthaigh Chearúlláin fadó, fadó. Tá mórchuid eolais agamsa, a Shíle, ar chonas a dhéanadh na fir agus na mná an gnó, mar a déarfá. Mom, I'm going to make a fresh bed for him in the new extension. Ó, sin é sin, a Shíle, níl aon eagla go dtitfeadh aon rud anuas ort san extension nó. Nan, Tá sé ag druidim lena 11. Dá mbeadh fhios agam cé chomh fada a thógfadh sé seo. Féach, dá ngearrfainn cuid dos na mic amach as an scéal, bheimis in am go fóill don dara leath agus don Anna Jack. Tá brón orm anois, a Mhaidhc, gur chuireas moill ar an seisiún scéalaíochta. Ar aghaidh leat arís, a Mhaidhc. Ach b'fhéidir go meánaois oíche luath. Ní dóigh liom é, a Mhaidhc, ar aghaidh leat. Bhí fear ann fadó i Gabh mo leithscéal, arb ar eagla go mbeadh an t-uisce fós sa sileadh tusa. Imigh leat nach cuma ann nó as tú. Ar aghaidh leat, a Mhaidhc. Bhí fear ann fadó i bparóiste Thiarach is bhí triúr mac aige. Is féidir leis an tosnú leis an scéalaíocht agus an comhrá caithfidh dul amach go dtí Josie Mháistir caint mé ar an rás amárach. Cén rás a bhuaigh Josie an Mháistir? Ná an rás a insíní don mháistir céanna tá 10 mbliana ó shin. Cuir tús sa tigh agus tá's agatsa go maith gur rás na mban tí atá i gceist agam. Agus an mbíonn sé sin ann i gcónaí ar an gcéad Domhnach, a Bhean Uí Fhlathartáin? Ó, sea bíonn, ní dóigh leis an leis an máistir go mbíonn tús ceart curtha ar an rás gan rás na mban tí a bheith ann. Tá súil ag Dia agam nach mbeidh jockey níos fearr agam ná mar a bhí anuraidh. Bhuel, seans agat, Nain. Chuala mise go bhfuil a chroí istigh ag Betty Tom Frank sa microwave sin. Bhuel, bhéarfaidh mise bua agus microwave má chaithim mo jockey a thabhairt liom go dtí barr Bhinn Ascaid. Nan, fan, Nan, na hamhráin! Go barr Bhinn Oscair. Bíonn seans scéal a chloisteáil uait, a Mhaidhc. Tá níos mó seans scéalta aige ná mar a bhfaigheann sé deis a inste. Ar aghaidh leat, a Mhaidhc. Tá sé in am arís. Dá bhféadfainn rith maith a thabhairt fé, d'fhéadfainn an t-iomlán a chur díom. Bhí fear ann fadó i bparóiste Thiarach is bhí triúr mac aige. Bhí mac amháin. Sea. Bhí. Sé a dúirt an t-athair leis na mic. Sea. Sé, sé a dúirt an t-athair leis na mic. Cad a dúirt? Bhí sé ar bharr mo theanga agam ceathrú uair an chloig ó shin agus anois tá sé caillte agam. Damnú ort! Caillfimid an t-iomlán má tá seo caillte. An bhféadfá John Wayne a shamhlú in airde ar a chapall bán, na mílte eallach le treorú aige agus é ag iarraidh a rá lena chuid gaucheros, Hey, come to! Is cuimhin liomsa leagan den scéal sin a chloisteáil in iris i gContae Mhaigh Eo fadó, fadó. Agus an scéal a bhí acu siúd ná go raibh ceathrar mac ann. Fear acu ard rua, fear acu ard dubh, agus an bheirt eile maol agus ramhar. Ceathrar, ceathrar ba leat. Agus an chríoch a bhí acu leis an scéal ná gurbh é an mac ab óige a fuair bás fadó, fadó. Ach ba bhreá liomsa do leagan den scéal a chloisteáil, a Mhaidhc, ar aghaidh leat. Is breá liom na leaganacha éagsúla a chloisteáil ó chúige go cúige. B'fhéidir go seasódh Jack sa bhearna. Tá athrú lae chun cinn ormsa anocht. Seasamh sa bhearna. Seasamh sa bhearna, a deir tú. Muise a Mhaidhc Gallagher, bhí mise ag insint scéalta nuair a bhí tusa fós i rang a dó ag an seana-mháistir. Seasamh i mbearna-sa, dheineas uair amháin é agus ní dhéanfaidh mé riamh arís é. Sheasaigh mé sa bhearna céanna, Jack. Gualainn le gualainn, gualainn le gualainn, b'in a dúirt Nell Rua. Nach éasca é a rá. Ach tá fear amháin againn isteach tríd an mbearna roimis an bhfear eile nach fíor é sin ach a deir féin dó riamh ann. Tréis an scannáin, Jack. Pléimid tréis an scannáin, eh? Tá scannán féin idir chamánaibh againn anois anso. Red River anso againne, tusa do Montgomery Clift, agus Nell Rua pé ainm a bhí uirthi. Agus Cóilí Chondae Mhóir ina John Wayne. John Wayne mo thóin! Mise a bhí sa pháirt sin. Mise! Agus tá sé fós ar mo chumas. Tá sé fós ar mo chumas Cóilí beag Chondae Mhór a chaitheamh chun Missouri isteach má thaispeánann sé a aghaidh faoi ramhar ag iarraidh scread asail den Nell seo againne. Ach tá tá Nell Rua imithe ar shlí na fírinne, Jack, agus í thuas ar neamh ag tógáil raith. Leis na Sullivans go léir. Bíodh sin mar atá sé, ach is linne, is linne a d'eascaigh deis, agus níor lig siad don bastard, an bastard sin cos a chur ón áit agus isteach anso. Níor chuir Jack ná a chodladh faoi bharra. Ollamh, bhfuil tú arís? Ollamh, Ollamh, bhí mé ag ceapadh b'fhéidir gur fearr dúinn imeacht agus ligint don bheirt sin, ligint dóibh dul a chodladh. Tá an tobar ag trá. Tá an tobar ag trá, a Sheáin, agus is minic é ráite agam le blianta anuas, is gearr go mbeidh sí tráite. Scór bliain ó shin d'fhéadfaimis tosnú ar na scéalta i ndiaidh an phaidrín agus bheidís fós dá mbabhtáil agus ag glaoch a choilín. Ach bhí mé ag ceapadh go raibh an oíche cineál trí chéile againn agus b'fhéidir gur fearr. Dá, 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 dá bhfillfeadh Nan go luath b'fhéidir go, go meallfaimis amhrán aisti. Nach fíor sin, a Mhaidhc? A Jack? Ó, is léir nach bhfuil aon neart againn ar an scéal ach dul a chodladh. San extension nua seo a dúirt Síle go réiteodh sí mo leaba dom. Tá súil agam go bhfuil sé cóirithe i gceart aici, nó is ise a bheas thíos leis. Thíos! Rachaidh mise ag. Sea, a bhuachaill, téigh ag. Cripes, féach ar an t-am agus gan focal de mo thormán réidh againn go fóill. Cad faoi a lorg mé inniu? Tá an séipéal fágtha. Rinne mé an bingo an tseachtain seo caite. Rinne mé cinch thart fá mí ó shin. Bhfuil fhios agat, tá sé in am rud éigin a rá faoi chúrsaí gnéis. Tá siad chomh meidhreach le coiníní thart fán cheantar seo. Caithfear rud éigin a rá. Bhuel, cuirfidh sé olc orthu. Is cuma, caithfear é a rá, go háirithe leis na daoine óga ar fad atá ag teacht thart anseo ag turasóireacht. Na buachaillí agus na cailíní óga agus iad ag damhsa le chéile ag na céilithe. Ach cad é mar a thosós mé? Sea, ná déan drúis. Ná santaigh cuid do chomharsan. Ná santaigh bean do chomharsan. A fhir agus a mhná óga, ná bígí meallta ag mianta doshásaithe an choirp. Is teampall Dé do chorp. Coinnigh mar sin é. Ná lig duit féin titim i gcathú. Má thagann an cathú ort, Abair an paidrín, nó léim isteach i mbabhal uisce fuar. A chailíní óga, má iarrtar ort dul ag siúl ar an chúlbhóthar, fainic tú féin. Déan tusa cinnte de nach i dtintreacha ifrinn a chaithfeas tú an tsíoraíocht! Is léir anois gur rogha iontach a bhí ann agus am a fhios agam go cinnte. Capall snámha mé. Muintir Uí Fhlathartáin, Socio-economic group. Extended family ar an seandéanamh agus casadh iontach ar an scéal, beirt athair ag bean a tí, gan fhios cioca duine ag pósadh sin máthair Nell Rua Sullivans. Ba ghá dom díriú ar cheisteanna áirithe a fhreagairt. Uimhir a haon, bhí beirt athair agus máthair amháin ag Nan. Uimhir a dó, conas mar a ghlacann Dan Ó Flathartáin lena dependent role? Uimhir a 3, Cén gaol gnéis atá idir Nan agus Dan agus conas tá mé féin chun é sin a fháil amach? Uimhir a 4. Uimhir a 4. Síle. Síle. A Sheáin. A Sheáin. Ó, a Sheáin. Ó, buíochas le Dia go bhfuil tú anso. Cad tá ort? Tháinig sé ag cnagadh go ciúin ar mo dhoras-sa. Ar an leithscéal nach raibh aon toothpaste aige. Is nuair a d'oscail mé an doras, nuair a d'oscail mé an doras, á dá bhfeicfeá! Agus mo chuid Colgate ar fad brúite amach ar an urlár. Caithfidh gur míthuiscint a bhí ann. Tá an tOllamh róchainteach, cinnte. Ní fhéadfainn é a shamhlú. Ní dhéanfadh sé rud mar sin. Dhein. Dhein. Gach iarracht a dhein sé. Mar, marach gur shleamhnaigh a cos ar an taos fiacail, bheadh leis. Beo. Cén fáth nár ghlaoigh tú ar Dan? Ní chuirfeadh aon rud i mo sheomra-sa iontas air siúd tar éis an oíche eile. Déarfainn go bhfuil an tOllamh tar éis imeacht ar ais a chodladh anois. Eh, níl baol anseo. Nach baol? Is deas bheith anseo leatsa. Is deas. Bhfuil fuacht ort? Fuacht ar bith. Coinneoidh tusa uaim é. Bhfuil fhios agat rud? Nuair a bhíomar ag comhrá thar na ngréithre, bhí fonn orm. Ach bhí cathú orm. Abair liom é. Cén cathú ort? Fonn orm tú a phógadh. Nó seans tá uaim Dan ó thám go tuigeann an solas go leath tí go bhfeicfidh súil maith le gléastar mé. Cuir do bheola le beola-sa go mblaiseadh tú mé mo bhuaile ionat. Ó tá do bheola mar a bheadh, mar a bheadh. Bláth na n-airne, rós ag oscailt, pioc é a ghaiscígh. Éist go maith go maith, ní mian liom go gcaillfidh sé an chuid den aicsean seo. Beidh an caidhp ar siúl anois Dan, agus ag an dá bhéal anois. Ó, Bog arís mé! Bog arís eile mé! Á nár bhraitheas riamh! Tá do pholl ar fiuchadh is do riasc corraitheach. Tá do ghéaga ar tinneall is do mhurmur ag ardú. Bain díot do gheansaí! Do gheansaí! Níos mó solais ar a aghaidh sin! Ná cuir é seo! Seo teanga tapaidh ar na geansaí anois agus ar an ar an sin go tapaidh. Now ar ais ar m'aghaidh arís! Ní dhéanfaidh mé dearmad go deo ar an oíche seo agus ar a tharla. Ná cum do chuimhne roimh ré. Lig do chorp, lig do do chorp sleamhnú in umar na haimiléise. Tabhair greim ar an fhuaim is tapaigh do dheis a dheamnaigh Chill Dara. Tá an iomarca cainte acu, Nan. Níos mó aicsean ná Ó, bog é. Is gan théacs na dáid agus nach bhfeidhm ag sáiligh an scéal róluath. Anois, dul sa bhfeiseal anois Dan, reaction shot. Ní thuigeann an iopaí cad tá le déanamh aige. Bhuel, b'fhearr duit air thabhairt don locum sampla san. Cad a bhfuil ag an áit sin thíos a bheith á lasadh agat? Níl mórán le lasadh leamha. Las anois mé a Sheáin as Éirinn. Cuir blindfire ar mo chorp is séid mo lasracha. Déan deabhadh a leigheas nuair a thagann scamall idir pluais ghrian. Ach dar clos a chéile muid, nach bhfuil seomra ar bith eile ann. Nár dhúirt mé libh ná féadfadh sé an script seo leanúint fiú amháin dá mbeadh léarscáil aige? Stócaigh na cathrach, na jeans ró-thaite orthu. Ná stop an ceamara Dan, is féidir na píosaí trádála a ghearradh amach níos déanaí. Nach bhfuil a dtabharfadh sé fúithi? Pilibín meánaicmeach, Dósaíoch in am grúpaí. Grúpa tuaithe, seascadáin, suburbia. Le Gaeilge na leabhar, ach le gabhar bodhar. Sean-nós. Tá aon dúil aige sa nós sin ar fad. Féach ansin thú! Eagla ort gan dul faoi thú ab ea? Déan tarraingt deiridh thíos is beag céille. Ní ligfinn orm anois thú fiú dá mbeadh graig leat. Ar fheabhas, ar fheabhas ar fad, bhuel sé sin ann, idir fearg is fuath, up the Sullivans! Seat amháin eile dá aghaidh bhán scáfar siúd. Orm! Orm arís! Orm! Orm! I'm going off to another session, right? I'm going for another session, right? All right, Johnny, that's all right. I understand, Johnny. We'll get through next week, all right? Okay, all right. Goodbye. Peter, ein beer. One beer, is it? Okay. Und zwei Glas. Is it Guinness you want, is it? One Guinness. Good man yourself. We'll give you one Guinness here now. Okay, hold it now. Und zwei Glas. Two glasses you want as well? Two glasses of Guinness. One Guinness and two glasses. Zwei Glas. Okay, wait, wait now a second now. You want, wait now till we see. Two glasses of Guinness, is it? All right. Nein, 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 We'll nein. pour the pint into the two glasses. Yeah. What is it you want? Oh, hold on now a minute. Hold on. That's £1.98. Good man. Here we go. Oh, that's good. That's good. There's the £1. 50, 65, 80. Have you another one of them? Come here now, come here, come here. Wait. This one, I will put back that one and we'll take this one and this one. That's right, that's the £1.85, that's grand. Mind this. That's about 4 marks maybe, is it? That'll be right, that'll be right. Now, Where from, Mrs. Mack? oh, Germans, Germans, Sheila, but you know. Nach bhfuil fáilte rompu. Small fáilte, feicthe cíor bhean sta sasla. Singen Sie! Ja, bitte, für die Leute in Deutschland zu Hause, die hätten es so gern, wenn sie hier könnten, ja? Ich meine, singen. B'fhéidir. Bhfuil siad ag iarraidh orainn rud éigin a chanadh? Agus anois casfaidh Seán Ó Góráin The Curragh of Kildare. Réidh leat. Ná bac leo, sir. Ní thuigfidís éinne dá bhfuil á rá againn. Oh, sorry about that. Sorry, sorry. I'll just empty your ashtray. Are you ready to wiggle kettle? Same again, Mrs Mac, please. Oh, good girl, Tina. Is it gin and tonic? It is. It is, yeah. All right. Was my dad in? Well, he was, you know, about 2 o'clock he was in. Don nuair, bhí mé súil ag fanacht sin orm. But nach bhfeiceann tú tar éis a rá said? Féidir sé cinnte, bheadh mé mama ina theannta. B'fhéidir go raibh an tar níos déanaí anocht. But nach bhfeiceann an disco níos déanaí. Seán, tá seo níos práinní ná aon rince. Sé gur tháinig glaoch ó Mháire Eoin uair a chloig ó shin nuair a bhíos ag déanamh na Máire, gréige. Máire Eoin? M'aintín i mBoston, deirfiúr mo dhaid. Tá sí ag tairiscint job dom i restaurant atá acu thall. Le fada. Tá sí tar éis na na ticéidí a chur sa phost chugam ar maidin. Muna gcasfaidh mo dhaid liom beidh ina raic leanúnach ar feadh na míosa mar beidh mé in ann. Go mbeidh sa bhaile. Ar ais go sciobtha a mbeidh sí. But nach féidir le duine éigin eile fhostú? Ó, cinnte dearfa. Scuaine di ar ar post den tsórt sin. Muna gcasfaidh mo dhaid liom beidh ina raic leanúnach ar feadh na míosa. Ach an dara lá déag den mhí seo chugainn, bhrum! Singen Sie nicht! Bhfuil an scéal agat anois? An scéal ar fad agat? Beidh tú in ann é a chraoladh ar Raidió Free Frankfurt. Frankfurt, ja. Ah, tá tú ródhian orm. Ollamh, Ollamh tar éis! Ní fhaca mé ó mhaidin thú. Ar cuairt ag na seana-chairde a bhí mé ó mhaidin, deoch anseo agus deoch ansiúd, mar a dúirt Cathal Rua Mac Giollarnáth fadó fadó, bhí fáilte romham ag cléir is tuath, is deoch ar bord ag clann na Mumha. Bail ó Dhia oraibh a chairde, agus conas atá sibh? Cén fáth nach bhfuil sibh amuigh fán aer ag baint sult as sliabh is cuan? Bhfaca tú mo dhaid ar an mbóthar? Punt. Punt a Guinness, all right. Bhfaca tú mo dhaid ar an mbóthar? Thíos ag an rás atá sé. Tá's agam sin go maith. Aon chuma ar an scéal go mbeidís i bhfad eile? Bhuel, d'fhéach, d'fhéach mé isteach ach leis an fhírinne a rá, is beag suim a chuireas ina raibh ar siúl acu. Gach duine ag rith thart agus ag béicíl agus na students sin ag scairtigh gáire. Traidisiún. Ugh! Cluiche peile ar an trá, a Sheáin. Nó mirlíní i gclós na scoile. Sin a ba nós, sin a ba thraidisiún sa dúiche seo fadó, fadó. Agus cogadh feamainne, agus imirce, agus eitinn. Gabh mo leithscéal. Traidisiúnta, nach ea? Bhuel, a Shíle, caithfidh mé a rá gurb é an traidisiún a mheallann mo leithéid seo anseo isteach, agus a leithéidí Sheáin anso. Agus na daoine breátha seo thall, Dia 's Muire dhíbh! Ní thuigeann siad thú, a Ollamh. Nach ea? Francaigh, ab ea? Síneach agus Rúiseach. Gearmánach, a Ollamh. Gearmánach, ea. Beag cleachtadh agamsa ar mo chuidse Gearmáinise ó bhíos ar sabbatical 5 bliana ó shin in Heidelberg. Heidelberg! Ah! Düsseldorf! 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 Hamburg! Die Sonne scheint! Ah, die Sonne nicht scheint in Irland. Nicht jeden Tag, glaube ich. The race is over now. I saw it from top window upstairs while I was up there. Won't some of them be coming this way, Mrs. Knight? Oh, they will. Oh, they will, I. The losers. Oh! And the farmers. They'll all be coming this way. Mairg nach raibh tú ag an rás. Agus Agus cloisimid do leithscéal fada. Bhuel, an inseoidh tusa an scéal, Nan? Ní inseoidh mé scéal gan. Ó mise. Ó tá sé seo go diail ar fad, tá mé brónach leo. Ó siar é sin now, Nan Flowers and cold call is leatsa. And you have to good oh no. Fan, inis an scéal, Nan, inis an scéal. I know, but lemonade to something made of. Oh, tá sorry orm now. Fan go mbeidh mé anois. Beidh Tom Frank a bhí in aice ag an tús. Agus tosaigh scread stúpa as ar éigean ó an airde 14 mbliana a bhí sé. Bhí sé alright, mar leidhinn as Luimneach a thit an crann. Bhí san mar atá, 14 mná tí bród theas sa líne agus daltaí samhraidh an airde ná an roimh againn. Nuair a tharlaigh an máistir an pistol agus gaoth. D'úsáid mise cic isteach ina siar. An chéad leis is tábhachtaí chun dul ar aghaidh san peil. Ho! Bhí pilot ag an tús, seisear ban a chéile an tsraith an fíor fáiltíonn pocht is rás agus Betty Tom Frank sna sála. Tháinig Máire Neoiní taobh istigh den veain gan aon choinne agus an scroiste sin a bhí ar dhroim aici, raic éigin ó slum Chorcaí, is dóigh liom. Bhuel, thug sé cneadadh dom ar thaobh a chinn leis an bata a bhí aige in airde. Cé nach dóbair dom titim? Bhuel, nuair a thánamar suas leo arís, thugamar seacht mbeannacht maith dó agus chomhairlíos dom leaidín seo, greim a thabhairt air. Come on now. Greim greim ar a dhul groidhe agus d'aon tarraingt amháin, ha ha, d'fhágamar sínte iad, ha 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 ha. Idir mise agus Tom Betty Tom Frankie bhí sé ansan, radharc againn ar an gcríoch agus an chuid eile den bhfíl fágtha i bhfad chun cinn againn. Ar chúl againn, d'úsáid mise dúnmharú na Sullivans. Agus is agam go mise an tslí false stride nó claí sé chuig an iarthar sin chun an bua a dhéanamh amach. Féach ansan a dhein Betty Tom Frank an cleas cabhrú is dá raibh caimiléireacht líofa Tom Frank san bliain anall. Bhuail sí céim ó bhú, thug sí bail ar mo bheo giorraigh chur, chuir sé chuir chum the bitch. Bhuel, thugas a léim orm leat ar na taobh. Thit sí sin amach thar mo ghlúin clé. Síos léithe mar a bheadh crann lofa. Ní raibh timpeall air. Sin amach na haclaí amuigh san áit ina bhí sí thart ar an talamh ansan. Bhuel, bhí cuid mhaith carraigeacha ar dtaobh san den bpáirc. Ach gur phreab sé ar aghaidh, leidhin an ní ag fiuchadh ar an leis an excitement a bhí air agus an tAthair Mac Pháidín gur sroicheas an rópa mar a bheadh saille ó Solomon ag baint na Bhíos chomh caite san go raibh ar an máistir mouth to mouth tabhairt dom ar feadh 10 neomataí. Agus an tAthair Mac Pháidín ag croitheadh láimhe léi. Agus Betty Tom Frank thiar ar an bpáirc ag caoineadh Michael Maigh Fáilte. Beidh gin and tonic agat féin. Gin and tonic do Shíle agus Tá mise all right. Guinness don bhfear seo. Agus agus seandaí eile den am. Ó, an bhfuil beidh. Tréaslaím do bhua leat, a Bhean Uí Fhlathartáin. Is breá mar d'inis tú an scéal sin. Go raibh maith agat. Ó, gheibh lán de chuile shórt a ól anois, tá bail orm. Seod scéal, sin a dúirt mé leo, nach ea? Seod scéal a dúirt mé. Is trua nach bhfuair siad a gceart é. Cén ár bhfuair? Heinz agus a chara anseo. Seo Heinz. Cén ár bhfuair? Cad tharla? Hans, Hans agus Heinz. Agus theip ar na batteries. Batteries? Ar batteries? Ar na cuairteoirí seo, ab ea? Nár thuigeas, nár thuigis go, go raibh siad ag iarraidh thú a chur ar téip agus theip ar na batteries. Ah, magadh thú, má tú. Ó, sin é. Ó, mar sin é. Féach, má, má, má chuirim in airde ar an mbord anseo é, agus, agus má shuíonn tusa isteach gar don, don mhicrophone seo, Magadh thú, a Hans. is, is gearr go mbeidh seo agat. Tá tú ag rá go gcaithfinn an scéal ar fad a insint duit arís? Sure, ní ghlacfaidh sé ach 10 nóiméad, a bhean, agus, agus caithfear na cuairteoirí a shásamh, tá's agat. Bíodh sa diabhal ar na Francaigh. Beidh siad maslaithe, a Bhean Uí Fhlathartáin, agus rachaidh siad ar ais chun na Gearmáine, agus déarfaidh siad, déarfaidh siad go raibh siad maslaithe anseo inné. Mura múchann tusa an gléas, tá mé chun an microphone sin a bheith agus tá mé chun a shá suas ná déanfaidh tú. Ok, na, na. Go bhfuil tú rás. Ar an déanamh stoicín áiféiseach díobh atá sé. Tá sé rá go mbíonn, tá sé rá go mbíonn an rás le fáil isteach sa microphone sin arís. Bhí scoraí go leor leis an chéad. réaltaí scairbh go leor leis. Dhera, cén dochar, cén dochar. A Bhean Uí Fháthartáin, tá mé thar éis an scéal a phlé leo arís agus tá siad sásta go maith é a chúiteamh leat. Cad é mar chúiteamh? £10 agus agus cúpla gloine seandaí fhad is atá tú á insint. Abair leo san gur cuma sa diabhal mar gheall ar Éirinn. Ach £10, a, £10. Ó Jesus! Ó tá tú ag nuair go bhfuil £20 as dá léiriú in airde an bhoird seo agus beidh Neansaí ar an dord rud éigin. A Bhean Uí Fháthartáin, níl aon chall lena leithéid sin cainte. Ó, m'anam Dé. £10 ar scéilín beag, nach deas uathu é? Glanadh Up on the table agus bain díot do chardigan go mall dó. Agus tiocfaidh siad lena chuid videos agus a chuid téipeanna chun Big Nan Flatharta d'fheiscint a dtaispeáint a bholg an tae. Tar anuas ansan. Cad is fiú dul abhaile nach mbeidh lucht féachana againn ansan chomh maith céanna? Gabh mo leithscéal, a Bhean Uí Fhlathartáin, tá mé tar éis leithscéal a ghabháil leis na cuairteoirí seo. Leithscéal? Thar mo cheannsa. Ollamh, tar éis b'fhéidir gur fearr dúinn imeacht mar tá an oíche trí chéile againn anseo. Ní gan díbhse amach in aon chor. Ní bhain Fan sibhse anso agus glanfaidh muid amach as an áit. Anois déan a shíle, déan amach. Sure, ba chóir dúinn na tithe a dhíol leo chomh maith mar ionad saoil acu agus cuirfidh muide cártaí phoist chucu as Meiriceá. Ach cad é an chaint seo faoi Mheiriceá, a Shíle? Up Boston. Níl ach cúpla seachtain eile le cur isteach agam, beidh na ticéidí sa phost ó Mháire Eoin. A Bhean Uí Fhlathartáin, ceapaim go bhfuil an tráthnóna in am réidh de bharr na gcuairteoirí seo. Ó, ná bac liom. All right. Ná bac. Ní thuigeann siad nósanna na háite. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé thar am againn dul go dtí áit éigin a dtuigfidh siad nós na háite. Aus! Schnell! Raus! Schnell! Exeamus! Exeamus! Téanam ort now. Nan, Nan, Daideo Mike. Ó, na ní déanamh glas. Daideo, Daideo Mike! Thosaigh tú Daideo Mike, tháinig suas tapaidh é. Right, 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 cá, cá, cá here, so, cá, Faoi na ascail sin, Sheáin. Sure, right, sure, right. Faigh an uisce nó rud éigin dom, tá an right ansan. Cad a tharla? Faigh faigh an uisce, Dan, faigh faigh rud éigin dom. Ceap tú nach raibh sagart nó rud éigin. Dochtúir. Dochtúir nó sagart? Ó, man, Ó, is deacair a rá. Shíl mé go bhfuil tusa ansan the staic. Téigh amach agus cuir plaicead nó rud éigin. Cad a Cad tá sé a rá? Cad tá sé. Deir sé, deir, deir sé go bhfuil sé Bhfuil sé bodhar? No. Baby Powers. Ó, buíochas mór le Dia! Beidh jab ag Mrs. Mac! Ar chuala tú gur bhuaigh Nan an rás? Bhuel, tá mé ag iarraidh é a mharú fad le chuid doubles. Anois, shíl mé sos, faigh braon beag fuisce agus an-chuid uisce. Ach, faigh, ó, Miss Mac. Anois, Dad, cad a tharla? Cá bhfuil Daideo Jack? An ainm déanamh mhaitheas. Theastaigh uaidh éacht a dhéanamh. Cad tá ráite? Na ceisteanna, eh? Theastaigh uaidh éacht a dhéanamh is do dhein i ndeireadh thiar. Ar ag ramhlaíocht ar fad atá sé. Caithfidh go raibh an bheirt acu ag gol tigh cruiser ar feadh an tráthnóna. Ná héist leo, ná feicfidh tú go bhfuil sé caite tharla rud éigin atá spíonta air. Éacht! É mar a bheadh sé óg láidir athuair. Tosnaigh ag an tús a Dhaid. Cad a tharla? Bhí an ghrian Go hard um neoil. Bhí ciúnas anuas ar an mbaile. Ní raibh fhios againn go raibh na vultures ag bailiú os cionn Dún Chaoin. Mar a tharla do Gary Cooper i High Noon. Bhí an bayou ag fanacht orainn i mbun an bhóithrín. Do not forsake me, oh my darling. Dad, an mbeadh seat eile agam? Braon ar bith eile. Cé bhí fanta? Cóilí Ní Bháil. Bruscar an tarbhtaobh. Ina sheasamh romhainn amach. Is é le tuiscint óna ghnúisín ghránna nach bhfaighimís thairis gan comhrac. Thuig Jack an scéal go maith. Druid tusa amach ar chlé agus druidfidh mise amach ar dheis. Treo is ná beidh an bastas in ann tarraingt ar an mbeirt againn le chéile. Thuig Jack an scéal go maith. Má bhí sé níos óige ná mise. Ar as an chiall ar fad atá sé. Dad, beir tusa abhaile agus rachaidh mise san tóir ar Dhaideo Jack. Éist a mhíle tusa! Cé bhí fanta ná habair liom gur bhuail sé Cóilí Chondaí? D'fhéadfadh go ngortófaí duine éigin in ainm Dé! Get back in the wagon, woman! Cad a bhí le déanamh againn? An bhféadfaimis cúlú gan náire? Sea, a Mhaidhc, ná bíodh sé le tuiscint nár thugamar deis chuí dhó. Bhí a súile eisean ag stánadh go caol nimhneach orainn, is na súile againne ag freagairt dó. Is nuair a thug sé chugainn, bhí Jack níos tapúla ná mise, chomh gasta le rattlesnake. Rug sé greim ar charraig, carraig a bhí chomh mór led chloigeann, is chaith sé go tréan láidir leis an mbithiúnach é. Ach dúirt sibh nár bhuail sibh Cóilí. Níor bhuail, mo léan. Ach uafásach a bheith róchríonna. Buíochas mór le Dia, sean-amadán. B'é go raibh an chloch ró-throm atá mé a cheapadh. Nach, nach é an trua gan six shooter againn. I bhfad ró-throm. B'in a ghin an dochar. Dochar? Cén dochar? Dúirt sibh nár bhuail sibh é. Níor bhuail, ach gur chuir Jack an iomarca stró air fhéinig. Suigh síos ansin. Cá raibh sibh? Cá raibh sibh, Daideo Jack? Cén rogha eile a bhí agam? Tháinig Cóilí im dhiaidh is a bhata in airde aige. Ní raibh bata ar bith agamsa. D'fhágas Cóilí ar fad ar chúl i mbun an bhóithrín. Aon laige ar mo chroíse, a bhuachaill? Caithfidh mé dul agus, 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 agus Daideo Jack a lorg. An cóir glaoch a chur ar eochair carr nó dochtúir nó sagart, b'fhéidir? Fabht ar a chroí. B'in a ghin an dochar. Jack bocht. Bhí, bhí, bhí angina air ar feadh na mblianta. Is níor, níor thuig sé riamh an, an bhrí a bhí leis. Mrs Mackin, give us, give us, give us an half pound! Bhí fear ann fadó is bhí triúr. Tá sé imithe. Tá grásta Dé ar an anam. Ó, in ainm Dé, ná habair liom é, no, take it, níl sé féaráilte, ní fhéadfadh sé a bheith tarlaithe, an bheirt acu aon tráthnóna amháin. Éirigh suas, Nan, tá sé, tá sé imithe. An bheirt acu imithe aon tráthnóna amháin. Déan amach gur chuid go dtí an fancy rása, ní bheidís tar éis bualadh le Cóilí Ghundy ná ní bheidís tar éis aon rud agus anois tá, tá sé imithe agus Ní híontas é scéal fiú. Ó, agus bhí sé chomh bródúil as bás Jack, agus anois níl aon Jack anseo chun a bheith bródúil as siúd. Fiú dá mbeadh an t-ádh liomsa chun éisteacht leis an scéal, b'fhearr go mór an scéal sin ná mórán mo scéal faoi rás an tí. Cén scéal é sin? Bhuel, scéal faoi High Noon ar an mBóithrín Buí agus, agus, em, nó rudaí mar sin, agus anois tá sé imithe agus. B'fhéidir nach, b'fhéidir nach bhfuil, b'fhéidir nach bhfuil. Ar fhág na Francaigh an gléas seo ar siúl feadh an ama? Big time sexual adverse dó. chun nach mbeadh sé ag brath ar a bhean i gcomhair toitíní is corrphionta. Nó b'fhéidir gur fearr díriú ar Nan agus Dan, ar conas mar a ghlactar le bean a bheith i gceannas an airgid, cén tionchar aige seo ar an ngaol leis a iníon Síle. Níorbh é sin gabh Tusa a bhí ann! Gabh mo leithscéal. Nótaí príobháideacha an Festina. Cad a bhí á rá agat fúinn? Ní fhéadfainn an scéal a mhíniú roimh ré. Bhuel, abair leat anois é, más ea. Is dócha gur cheap sibhse gur scoláire teangan a bhí ionam. Cad eile? Ní hea in aon chor. Is céim socheolaíochta a bhí ann. Bhí mé ag díriú ar an antraipeolaíocht ach go háirithe. Féach air sin, Nan. Níl ann ach anthropolics. Fear a dhéanann staidéar ar threabhanna is ar nósanna barbartha is ar backward communities. Cad a thug isteach anseo mar sin é? Ag déanamh staidéir orainne. Agus é chomh ciúin soiléir san agus feadh an ama bhí sé ag gliúcaíl orainn agus ag tógadh síos na haon rud ar an téip sin. Anam an diabhail. Níor dheineas staidéar Bhí bhí meas agam orm. Bhíos ag iarraidh aithne a fháil orm. Á mo ghríosadh bhí tú i do shuí ansin ag bronnadh deochanna orm ionas go neosfainn gach rún, ionas go n-inseoinn gach scéal. Ní raibh gá le mórán gríosadh. Seó a bhí ann. Nach bhfuil do dhóthain maslú déanta agat cheana féin anocht? An seó atá i gceist agat, Dan, caith amach é agus ná bac an doras a dh'oscailt roimh ré. Ní thuigeann mise an scéal seo a chor ar bith. Féach. Bhí tusa i do chuairteoir sa teach s'againne. Nan, conas is féidir liom é a chaitheamh amach agus Mike bocht ina luí ansin ar an urlár? Bheadh sé chomh maith agatsa imeacht anois. Ná leag lámh ormsa. Táimse go maith. Miste leat mo théipthaifeadán mar Tá, tá brón orm ar a tharla. Agus comhbhrón libh as bás na Dados. Gabh leat! A shlincí cathrach! Féach sin anois. Agus cheapas gur leaid ciúin béasach a bhí ann. Agus feadh an ama. Ag an am bhí sé ag gliúcaíl orainn. Bhuel, níorbh dheas uaidh é. Agus níorbh dheas ón Ollamh é a thabhairt isteach anseo ach oiread. An tOllamh de Rís mo thóin. Cén difear idir eisean agus an anthropolics eile lena thaifeadadh? Ná bí tusa ag caitheamh anuas ar an Ollamh. Tá 's agat go maith gurb é an. An custaiméir, Dad, abair glan amach é. Éistígí! Éistígí in ainm Dé! Dan, téirse amach agus gabh glaoch ar an sagart agus abair leis. Abair leis gan aon deifir a bheith air. Shíle, téir síos agus mínigh an scéal ar fad do Mrs. Macken, right? Ok. Will you be alright, Mom? Ah, beidh. Now, téigh agus déan rud orm. Imigh. Come on. Well, fuck you, Mike Gallagher. Agus Jack Costello chomh maith. Ag bruíon agus ag marú a chéile ar nós draoithe ar an bhaile mór. Eisean sínte ar thaobh an bhóithrín agus tusa ar urlár pub. Ó ná éacht glórmhar é mar bhás, nach ea? Dócha go bhfuil scéal ag bhur nDaid a bheidh á insint ar feadh i bhfad. Ach ní mise a bheidh á insint. Beifear á insint ag lucht scige agus magadh fúinn. Cad é mar mí-ádh le Solas na nOileán? Cad é ná féadfadh Nell Rua pósadh ar an mbaile seo? Ná dhéanfadh aon sagart mise a bhaisteadh i gceart? Ná féadfadh tusa ná Jack Macken cur leis an seanscannal? Ní fhéadfadh, is dócha. Is dócha go gcaithfeadh deireadh an scannáin teacht leis an tús. Ní bhfaigheadh John Wayne ná Gary Cooper bás in aon seana-leaba amuigh sa bhfaic. Ó. Cad a dhéanfaidh mé anois? Daideo Jack is Daideo Mike imithe. Síle imithe. Tá sé chomh maith ag Dan bailiú leis go mairfeadh a chuma. Bhí faic an sochais. Bhí faic an soch ansin ag mar na céile ach na students. Tá deireadh agam leo. Cúpla pingin maith orthu. Nuair a bhíodar, nuair ná raibh ann, nuair ná raibh éinne timpeall, bhí an tigh rómhór dúinn. Is nuair a thánadar ní raibh againn ach saghas leath-óstán, bailiúchán d'extensions anuas sa mhullach ar an seanchistin. Cén gaol é sin idir fhear ar bith agus bean ar bith? Gaol é. Bhí an ceart ag an fear san. Sleamhnán aige sin, Seán Ó Góráin, gur seó a bhí ann. Seó a bhí ann ar feadh na blianta. Cad a dhéanfaidh mé anois? Beirt Daideo imithe, m'fhear céile is m'iníon, baile leo go Meiriceá. Mé fágtha im bhaintreach uaigneach ab ea? Ní hea. Ní hea ach a mhalairt ar fad. 44 bliana. Beo beathach. Na mílte punt agam san AIB. Agus táimse chun tairbhe agus taitneamh a bhaint astu. Caithfidh mé amach na haon bunk bed dá bhfuil sa tigh agam agus cuirfidh mé isteach leaba dúbailte sna haon seomra sna haon extension dá bhfuil agam. Ha! An dóigh leat go mbeinn ábalta taitneamh a bhaint as sin? Ha! Tá fir ar an mbaile seo a bheadh breá sásta luí le iníon Nell Rua. Agus cén lá anois atá orainn? Ha! Amárach atá ann. Ag an bhfuil sin? A leathghaide! Nach bhfuil sé tuillte agam? Bhí beirt agaibhse ag mo mháthairse. Agus táimse chun an record a bhuachaint. Bhfuil tú anseo, Nan? Tá sé chomh dorcha istigh anseo. An bhfuair sibh Jack bocht? Tá sé ina luí ar thaobh an bhóithrín bhuí is a chroí briste. Briste ar fad toisc nár éirigh leis croí Chóilí Chondaí a bhriseadh. An bhfuil fhios agat cad d'iarr sé orm? Is é ar an dé deiridh. D'iarr sé orm Cén fáth go bhfuil sé chomh dorcha, Nan? D'iarr sé orm a mhíniú dhuit cén fáth go raibh fuath chomh mór sin aige do Chóilí. An rún mór, Nan. B'é nár sheas an bastard sa bhearna. Níor sheas sé le Nell Rua in am an ghátair. Dúirt sé go ba chuma leis singil nó pósta í. Tá an cladhaire bradach. Bhí ormsa, bhí ar Jack seasamh léi. Leis an babaí, Nan. Is bhí an díoltas ag dul dúinn ó shin. Nach raibh? Sé an trua ghéar nár éirigh le Jack cloigeann d'athar a bhriseadh, a Nan Chóilí Chondaí. Mamaí arís. A dúirt sé.